Malam ini ku sendiri. La, la, la. Tampek si Robert lo ado cak deh. Ado rumah. Robert, ado rumah ko ah. Eh, bro. Ah, lai ah. Masuak, masuak. Assalamualaikum. Ah, apo kaba? Ah, dia lang suntuak di rumah, ah. Oh, duduak, duduak, duduak. Ah. Apo carito? Carito apo gini, Bang? Pado tasuntuak di rumah den kan. Oh. Ah, tasuntuak di rumah. Apo yo, mancari kegiatan ndak ado doh cari kini doh. Ah, tu aden sadang-sadang apo nyanyi-nyanyi itu kan, rencana den tampek si Robert tu, ka siko Robert jadinyo. Oh, oh. Rencana den tu. Sorry ya, pilek ah. Hah? Sorry, pilek ah. Yo. Duduak santa dulu deh, awak mandi dulu ah. Pilek beko? Yo, mandi dulu. Ah, mandi, mandi, mandi. Eh, alah kawan, kok tibo awaknyo pai doh. Ah, manga lai, eh. Eh, mandi dulu, mandi. Ado HP yo, nyo pas ni mandi. Bet, awak pulang lu. Ah, manga lah, awak mandi lu, ah. Awak ado paralu, Bet, ah? Astai si Robert, HP lah, lah nambiak HP-nyo. Lah den jua cek lo. Ah, siap mandi. Mano HP den? Kama ilang, eh? Mak, namo HP mu tadi? HP udah nampak dah. Kawan ang tadi nampak den. Dibawaknyo? Yo, wawai, nampak. Di wawai? Yo. Eh, lari-lari ni HP paja tu. Batuak kama lah HP lagi ni. Mai. Eh, curudi.